Betul, bubar. Bang, Ya. sebelumnya saya ucapin dulu Bang. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, dari Banten ke Pekalongan, di Pekalongan banyak pohon rambutannya. Abang datang segini banyak ame rombongan dari mana mau kemana dan apa tujuannya? Lah abang mah kagak tahu. Kagak tahu. Bang, Ya. ada siang, ada malam, Ya. ada bulan tentu ada matahari. Ya. Kalau bukan penilaian RW yang di dalam, nggak mungkin gua satu RT datang kemari. Bang, abang mau lewat mari jadi. Lah iya. Ya nggak segampang tuh Bang, kalau makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Kalau abang nekat tetap mau lewat mari, kudu pedulin dulu segala persyaratan. Oh, jadi lu minta syarat? Lah iya, lu mau dinilai Bang. Bang, Iya. jali-jali dari Jakarta Palang Pintu saya pantunin. Iya. Sebut syarat yang abang minta, insya Allah Bapak Allah bakal siapin. Oh, jadi abang udah siap semua? Wah, udah siap. Bang ke pasar beli sawi, sawi diangkut pakai pikulan. Kalau rombongan ngaku orang Betawi kudu pinter ngaji sama main pukulan. Oh, jadi harus pinter ngaji main pukulan. Lah iya. Bang, Iya. bulan rawe jangan bikin baca rawi kudu pelan-pelan. Aye malu sama arwah kang pitung kalau anak Betawi nggak bisa ngaji sama main pukulan. Bang, masih sembako kasih yang ada sepiring, kalau belum masuk ada ping dulu gua punya piring. Nih. Buset. Cukup, Bang. Iya. Kan abang doang punya. RT saya juga punya. Lah mana, Bang? Buset. Oh, ini dari RT abang ya? Sini, weh, sini. Oh, jauh amat. Buset. Sini, iya. Iya, gua mau lihat. Musik. Buset. Bentaran amat. Lah, jangan banyak-banyak, banyak dikit bayarnya sama. Iya. Iya. Mana? Lah, coba lah. Apa lagi? Nah, iya. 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 Ya, selesai. Lah, kalau masalah begitu mah nggak usah khawatir. Pak RW lagi pada nukerin. Nukerin. Nukerin sendalnya ketukar kali. Nggak usah pakai rame-rame, Bang. Lah iya. Kita adu aja, Bang. Coba, Bang. Ayo. Rame-rame, bareng kubu-kubu. Jebrok biar rame, jagoan kita adu. Ayo, Bang. Jadi lawannya dia. Ya. Ya. Lu pengen kenal gua? Ya. Lu pengen tahu gua? Ya. Jamu, Bang. Masih kuat tadi. Ayo, Bang, jalan. Mamat anak baru, kumis tipis dan berbulu. Nah, depan Mamat yang pada malu-malu. Nenek-nenek, ayo pada nyawer dulu. Tunggu benar. Tenang lo. Pimpinan, pimpinan. Pimpinan, salah pimpinan lo. Lawan tok udah tok. Ya. Bang, nonton dangdut di kali pasir, kayu ranting di pinggir jalan. Ya. Mana ada yang kentut juga pengen nasir. Ayo ting-ting aja minta kenalan. Iya. Ya Allah. Jangan apa-apa, Bang. Ayo. Apa itu? Juara. Apa lagi lu? Lanjut, Bang. Lanjut. Nah, itu, Bang. Iya. Iya. Aja pokoknya. Oh, jawan. Ah, tenang aja lu. Iya, tenang tuh. Wah, RW gua mah royal, goceng depan juga tuh. Iya. Iya, RW gua mah royal. Waktu. Cukup bang, udah cukup. Iya, jangan, ini anak yatim. Iya, anak yatim. Oh, ini bapaknya. Ya, sebenarnya yatim. Oh, bapaknya, aduh bapaknya. Ya, sebenarnya yatim. Lah ada bang, abang masih matang, ini ada. Pak, kalau gua ketemu kue talan setengah matang, lu semua aja pada bangun nih. Step penuhnya mau datang. Apa-apa, mati, apa-apa terus. Santai, hati-hati orang baik. Siapa kita? Galak banget ya. Iya, cukup bang, cukup. Baik air itu cuma kita bilang nih bang, mangga bukan sembarang mangga, ambil satu, tolong petikin. Mangga bukan beribu bang, abang tamu yang begini emang yang lagi ditunggu-tunggu. Jadi ada boleh masuk. Silakan bang. Kita ucapin salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kasih.